Бу сонор оонньуу алта кыра ньыкаалаах буолар уонна икки улахан ньыкаалаах буолар. Оҕо суоттууругар, эрдэттэн бэлэмнээх буоларыгар наһаа туһалаах. Бу таблица көмөтүнэн хоһоону үөрэтэбит. Туу муус чопчу таммалаата, хаарбыт уулунна. Бу бастакы этиибит буолла. Саха уолаттара бааргыт доо? Кэлин манна. Кымньыылаан биэрэйин. Раз, два, три, четыре. Үтүө күнүнэн. Мин аатым Заболоцкая Августина Константиновна диэн. Елизавета Корнилова аатынан биэһин биирис нүмердээх Кэскил уһуйаан иитээччинэн үлэлиибин. Бүгүн биһиги төрөппүттэргэ сонор оонньууну билиһиннэриэхпит. Сонор оонньууну 1998 сыллаахха физическэй наука доктора, доцена Григорий Васильевич Томскай айбыта. Бу оонньуу 2400 көрүҥнээх. Онтон биһиги уһуйааммытыгар биһиги бу оонньуу түөрт көрүҥүнэн үөрэтэбит. Ол курдук остуолга, дуоскаҕа, муостаҕа уонна кубигынан. Улуу шахматист Тигран Петросян сонор оонньууну этэн турардаах. Саахымат курдук кини оҕо толкуйдуур, өйдүү, өйдөөн көрөр дьоҕурун сайыннарар уонна инникини өтө көрөрүн үөрэтэр диэн улуканнаах этиини этэн турардаах. Биһиги төрөппүттэрбитин үөрэтиэхпитинэ, сонорго үөрэтиэхпитинэ бастаан хайаан даҕаны быраабылатын билиһиннэрэбит. Ол курдук бастаан төрөппүт бу сонор оонньуу быраабылатын билиэхтээх, дуоскатын оҥоруохтаах, атрибуттары оҥоруохтаах уонна оҕотун кытта бииргэ оонньоон бу атрибуттарынан интэриэһиргэтэн, ньыкааларынан уонна бу дуосканан интэриэһиргэтэн кини оҕону бу сонор оонньууга сыһыарахтаах. Холобура бу төрөппүт Аида Ивановна төрөппүт уонна иитээччи Аида Ивановна оҥорбута. Тимофей Сметанин Күөрэгэй диэн остуоруйатынан. Онно бу Күөрэгэй кыыс уонна бу быкайкаан кутуйахтар. Маны интэриэһиргээннэр оҕолор наһаа үөрэллэр, көтөллөр. Аан бастаан Күөрэгэй туһунан остуоруйатын кэпсиибит оҕолорго. Ол кэнниттэн бу дуоскатын көрдөрөр төрөппүт уонна оҕотун кытта дьэ күөрэгэй уонна кутуйахтар буолан оонньоон көрдөрөр. Оччону оҕолор наһаа интэриэһиргииллэр уонна бу сонор оонньууга сыстан киирэн бараллар. Былыр-былыргыттан биһиги сахалар бултаан аһыр дьарыктаахпыт дии. Ол курдук биһиги хонорбут сонордьут диэн буолар сөп. Бу биһиэхэ холобура булчут уонна куобахтар диэн валяние көрүҥүнэн оҥоһуллубут бу ньыкаалар бааллар. Бу маннык. Уонна бу наһаа үчүгэй куобахтар бааллар. Наһаа хымнаҕа, соҕу тутарыгар хабарыгар, ону оҕо маны көрөн олорон кини наһаа үчүгэйдик оонньуур. Бу сонор оонньуу алта кыра ньыкаалаах буолар уонна икки улахан ньыкаалаах буолар. Уонна размера хайаан даҕаны тутуһуллуохтаах. Улахан ньыкаа олоҕо 4 сантиметр буолуохтаах, онтон кыра ньыкаа олоҕо 2 сантиметр буолуохтаах. Ону хайаан да тутуһуохтаахпыт. Бу курдук төрөппүт араас доскалары оҥорон оҕотун интэриэһиргэтиэн наада. Кини ханнык баҕарар материалтан оҥоруон сөп, хайдах баҕарар оҥоруон сөп, оҕотунаан толкуйдаан оҥоруон сөп, оҕото уруһуйдаан оҥоруон сөп, оҕотунаан иккиэн оҥоруохтарын сөп. Оччоҕуна оҕо олох үчүгэйдик бу оонньууга сыстар уонна түргэнник үөрэнэр. Төрөппүтүн кытта кини оонньоотоҕуна өссө ордук бу сонор оонньууну интэриэһиргиир буолар. Төрөппүттэргэ анаан этиэхпин баҕарабын бу дуобатынан, саахыматынан, сонорунан оонньуур оҕо инникитигэр олох үөрэнэ киирэригэр иҥин үчүгэй буолар уонна кини сайдыылаах оҕо буолар. Үтүө күнүнэн мин аатым Надежда Петровна диэн. Бу мин иитиллээччилэрим Камила, Айсен биһи эһиэхэ бүгүн сонор оонньууну оонньоон быраабылатын билиһиннэриэхпит. Бу сонор хонуута устата 4 сантиметр, кэтитэ 30 сантиметр буолуохтаах. Манна ньыкаалар эккирэтээччи 4 сантиметрдаах, куотааччы 2 сантиметр кэтиттээх буолар. Бу сонорбут хонуута сурааһыннардаах. Ол сурааһыннарбытын ахсын туохтаах биир сурааһыны таарыйдаҕына очко ылан иһэр куотааччы. Оонньооччулар утарыта иккиэ буолан оонньууллар. Бастаан куотааччы буолбут оҕо. Сонордьут оруолун оонньуур. Оҕолорбут билигин оонньоон көрдөрүөхтэрэ. Тэрэһэллэ оонньоон көрдөрүөххэ биһиги бастаан ньыкаабытын уурабыт, ууран баран сөмүйэбитинэн баттыыбыт, баттыыбыт, баттаабыт ньыкаабытын ылабыт. Куотааччы ньыкаалар бары хамсыахтарын сөп, эбэтэр биир ньыкаа хамсаабакка хаалыан, эбэтэр кэннин диэки хаамыан сөп. Ньыкаалар хайдах баҕарар хаамаллар, иннигэр, кэннигэр, ойоҕоһугар. Оҕо толкуйдаан бу сонордьукка туттарбакка өлбөх очкону ыларга дьулуһуохтаах. Бастакы сурааһыны аастаҕына биир очкону ылар, иккис сурааһыны аастаҕына өссө биир ылар, үһүс сурааһыҥҥа кэллэҕинэ өссө биир очкону ылар. Бу оҕо манна суоттуурга үөрэнэр, куотар киһи толкуйдуур хайдах курдук түргэнник өлбөх очкону ылларбын диэн толкуйдуур. Мин тутуллубаккабын өлбөх очкону ыла сатыахтаахпын диэн. Онтон сонордьут эккирэтэ сылдьан хайдах курдук очкуга биэрбэккэбин, бу киһини тутуохпун наада диэн. Бу бастаан маннык э туох куотааччынан оонньообут киһи атастаһан эккирэтээччи буолар дии. Бу эккирэтээччи буоллаҕына киһи кинилэр оруолларын атастаһаннар бэйэ-бэйэлэрин били толкуйдуур ньымалара уларыйар. Оҕо толкуйдуур ньымата уларыйар. Бу бастаан куотааччы курдук толкуйдуур, онтон иккис өттүтүгэр эккирэтээччи курдук толкуйдуур. Бу туох оҕо дьоҕурун сайыннарара диэн наһаа үчүгэйдик дириҥник толкуйдуур буолаллар уонна онтукаларын санааларын этэргэ хайыыллар. Аны оннук эрэ буолбакка математическай өттүтүнэн өй өттүлэрэ ынырыктык түргэнник сайдар уонна хас хардыынан тиийэллэрин кытта билэр буолаллар оҕолор. Бу оҕолор холобура эрдэттэн суоттуу олорор буолуохтаахтар. Иннигэр, кэннигэр хайдах гыннахпына миигин тутарый, хайдах гыннахпына хайыырый диэн көрөргө курдук Айсен кэннин диэки бараар, ойоҕоһунан куотар. Бу билигин оонньоон бүппүттэхтэринэ очколарын ааҕыахтара. Бастакы сурааһыҥҥа биир очко, иккис сурааһыҥҥа икки очко. Бу очколарын үһүс сурааһыҥҥа үс очко. Очколарын барытын эбэннэр, суоттааннар бу оҕо мин баччыкый очколаахпын диэн бэйэтэ этэр буолар. Бу оҕо суоттууругар, эрдэттэн бэлэмнээх буоларыгар наһаа туһалаах. Бу маны таһынан биһи оҕолорбут саахыматы, дуобаты сонорго оонньообут оҕолор наһаа түргэнник ылыналлар уонна наһаа түргэнник оонньуурга үөрэнэллэр. Очкуота суох сиэтэ Камилла биир Никаны көрөргүт курдук ол очкуота суох очкуот линияҕа сурааһыҥҥа ылан уурда. Ол сурааһынтан Бу сурааһына аастахпытына биһиги очкуолабыт. Биһиги уһуйааммытыгар сонор түөрт көрүҥүнэн оҕолорбутун дьарыктыыбыт. Ол курдук бу өссө биир көрүҥүн эһиэхэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Бу дуоскаҕа оонньонор көрүҥэ. Манна куотааччылар араастык туруохтарын сөп. Холобура, маннык туруортаан бараммын эмиэ оонньууну саҕалыахпын сөп. Бу эккирэтээччи бөрөбүт биирдиини көтөн Хаамар. Куобахтар биирдиинэн хаамаллар. Чэрэ оҕолор биһиги кыратык хааман оонньоон көрдөрүөххэйин эрэ. Субу курдук эһиги оҕолоргутун эмиэ сонорунан дьарыктааҥҥыт, оҕону бары өттүнэн дэгиттэр гына дьарыктыаххытын, иитиэххитин сөп. Үтүө күнүнэн күндү төрөппүттэр уонна көрөөччүлэр. Мин Наталья Алексеева диэн буолабын. Кэскил уһуйаан иитээччитэбин. Эһиэхэ мин билигин мнемотехника туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Мнемотехника уһуйааҥҥа туттуллар ньымата мнемотаблицалары оҥоруу буолар. Бу мнемотаблица көмөтүнэн хоһоону Үөрэтэбит араас хартыыналары, анал бэлиэлэри туттабыт хоһоону үөрэтэргэ. Бу мнемотехника көмөтүнэн оҕо толкуйдуур дьоҕура, өйө, өйүгэр оҥорон көрөр дьоҕура сайдар уонна ситимнээх саҥата сайдар. Оҕо ситимнээх саҥата сайыннаҕына, кини сатаан кэпсиир уонна кэпсэтэр, сааһылаан кэпсэтэр буолар оҕо. Билигин оҕолорго бу ньыманы туһанан хоһоон үөрэтиэхпит. Хоһооммут саас диэн хоһоону ааҕан иһитиннэрэбит. Онтон иккиһинэн хоһоону ырытабыт. Онтон бу араас оҕолорго өйдүүр гына хартыыналары туһанаммыт таблица оҥоробут. Онтон салҕыы төрдүһүнэн мнемотаблица көмөтүнэн оҕолор хоһоону хатылыыллар. Кэрэ оҕолоор, мин билигин эһиэхэ хоһоону ааҕан иһитиннэриэм. Никифор уонна Амелия. Хоһооммут саас туһунан. Сааскы күн сылыйда, сандаара чэлгийдэ, сааскы тыал сипсийдэ, сайыны ыҥырда. Сибэкки тырымныа, күөрэгэй дьырылыа, күөх сааспыт чэлгийиэ, көрдөөх кэм күөрэйиэ. Чэл оҕолор, саас хайдах буолбутуй саас оҕолор? Туох диэн аахтым? Сааскы күн хайдах буолбутуй? Сылыйбыт. Сааскы күн сылыйан таһырдьа хаарбыт. Хаарбыт хайаабытый оҕолор? Ууллубут. Ууллубут, хаарбыт ууллан. Онтон тыалбыт хайдах буолбутуй? Тыалбыт сипсийэн тугу ыҥырбытый? Саас кэнниттэн биһиэхэ туох кэлэрий? Ханна дьыл кэмэ? Сайыны ыҥырбыт. Сайын биһиэхэ туох үүнэрий? Сайын биһиэхэ сибэкки үүнэр. Өссө соҕуруу дойдуттан биһиэхэ туохтар көтөн кэлэллэрий? Араас чыычаахтар да Араас соҕуруу дойдуттан чыычаахтар көтөн кэлэллэр уонна чыычаахтарбыт саҥалара хойдор, ырыалара элбиир эбит. Уонна чоҕуна биһиги хайыбытый таһырдьа сылыйар. Таһырдьа Таһырдьа күүлэйдиибит, өссө тугу гынабытый? Оонньуубут. Көрдөөх кэм күөрэйэр. Дьэрэ оҕолор билигин мин биһиэхэ көрдөрүөм маннык хартыыналары. Эһиги төрөппүттэр эмиэ маннык хартыыналары хантан баҕарар ылыаххытын сөп, интернеттэн ылыаххытын сөп. Хартыына да буолбакка араас бэлиэлэри уруһуйдаан көрдөрүөххэ сөп. Биһиэхэ бастаан бу туох диэн буоларый? Көрдөрүүм Сааскы күммүт сылыйда. Сааскы күммүт сылыйан Никифор хайаабытый бу? Сааскы күммүт сылыйан Туу муус чопчу таммалаата, хаарбыт уулунна. Бу бастакы этиибит буолла. Сааскы күн сылыйда. Күммүт Амелия. Үөрбүт. Үөрбүт. Сандаарыйа чэлгийдэ. Күммүт сандаарыйа чэлгийдэ. Онтон бу тугуй оҕолор? Тыал. Тыал. Тыал хайыырый? Тыал сипсийдэ. Тыалбыт сипсийдэ уонна кими ыҥырдай, тугу ыҥырдай? Сайыны. Сайыны ыҥырда. Көрүн эрэ буола. Сайыммыт, тыалбыт сайыны ыҥырар. Биһиэхэ бу бастакы куплеппыт бүтэр. Онтон салҕыы Сибэкки. сибэкки үүнэр, сибэкки тырымныа. Чыычаахпыт Чыычаахпыт күөрэгэй дьырылыа, күөрэгэй дьырылыа. Салҕыы сааспыт чэлгийиэ. Көрүн эрэ бу саас бэлиэтэ көҕөрөн от-мас көҕөрөн эрэр. Уонна көрдөөх кэм күөрэйиэ оонньуу тахсыбыттардаах олор. Дьэрэ көрөбүт. Сааскы күммүт Сааскы күн сылыйда, сандаара чэлгийдэ, сааскы тыал сүпсүйдэ, сайыны ыҥырда. Сибэкки тырымныа, күөрэгэй дьырылыа, күөх сааспыт чэлгийиэ, көрдөөх кэм күөрэйиэ. Өйдөөтүгүт оҕолор? Билигин мин кэннибиттэн хатылыыгыт Никифор. Э, дьэрэ, сааскы күн сылыйда. Сааскы күн сылыйда. Сандаара чэлгийдэ. Сандаара чэлгийдэ. Сааскы тыал сипсийдэ. Сааскы тыал сипсийдэ. Сайыны ыҥырда. Сайыны ыҥырда. Сибэкки тырымныа. Сибэкки тырымныа. Күөрэгэй дьырылыа. Күөрэгэй дьырылыа. Күөх сааспыт чэлгийиэ. Күөх сааспыт чэлгийиэ. Көрдөөх кэм күөрэйиэ. Көрдөөх кэм күөрэйиэ. Күөрэйиэ. Кэрэ оҕолор, эһиги өйдөөтүгүт да хоһоону? Бу таблица көмөтүнэн билигин бэйэҕит хатылаан көрөҕүт. Хатылаан көрөҕүн эмиэлиэбит. Дьэрэ. Саас. Саас. Күн. Сылыйда. Сандаара. Сандаара. Чэлгийдэ. Чэлгийдэ. Сааскы тыл. Сааскы тыл. Сип. Сипсийдэ, аха, сипсийдэ, маладьыас. Уонна? Сайыны ыҥырда. Ыҥырда. Антон? Сибэкки. Сибэкки. Кэрэ Никифор эмиэ сибэкки. Сибэкки дьэрэлий. Тырымныы. Аха. Бу? Дьүрэлэй дьылыра. Маладьыас. Күөх сааспыт. Күөх сааспыт. Чэлгийэ. Чэлгийэ. Уонна бу көрдөөх кэм. Көрдөөх кэм. Туотай Никифор. Күөрэйиэ. Күөрэйиэ. Бу курдук күндү төрөппүттэр эһиги эмиэ бу мнемотехника ньыматын туһанаҥҥыт дьиэҕитигэр оҕолоргутугар хоһоон үөрэтиэххитин сөп, остуоруйа ааҕыаххытын сөп уонна кэпсээн кэпсиэххитин сөп. Үтүө күннэн убаастабыллаах төрөппүттэр. Биһиги саха уһуйаана буолан тураммыт бырагыраамма быһыытынан оҕону уһуйааҥҥа кэллэҕинэ мин сахабын, мин омугум саха, мин сахалыы тыллаахпын, мин сахам ырыатын-тойугун барытын үөрэтэбин, билэбин диэн өйдөбүлү хаалларыахтаахпыт. Ол иһин төрөппүттэр биһиэхэ эһиги төһүү күүс буолаҕыт. Төһөнөн эһиги дьиэҕитигэр сахалыы эйгэни, сахалыы саҥаран оҥордоххутуна, биһиэхэҕэ эмиэ көмөлөһөҕүт. Оҕо хаһан баҕарар мин сахабын, мин саха омугабын диэтэҕинэ, атын дойдуга, атын куоракка үөрэнэ бардаҕына, киэн туттуулаах, бигэ тирэхтээх буолар дии саныыбын. Ол иһин бу мин Табыйык диэн этно-бөлөх тэрийбитим. Үлэлээбиппит алтыс сыла буолла. Биллэн турар, хастааппыт уларыйа турар. Тоҕо диэтэххэ, оҕолор оскуолаҕа бараллар. Бүгүн биһиги бу дьарыкпытыгар хаҥа программаны үөрэтэ сылдьабыт. Ол программабыт аата, ол нүөмэрбит аата «Ат сүүрдүүтэ» диэн. Билигин биһиги ону оонньоон көрдөрүөхпүт кылгастык. Чэрэ уолаттар ат сүүрдүүтэ диэн ыһыахха буолар диибэт да. Ат сүүрдүүтүгэр хорсун хоодуот үчүгэй сүүрүүк аттаах уолаттар эр дьоннор мустаннар дьэ аты сүүрдэллэр. Биһиги турукка киирэбит, аппытыгар олордубут. Умса көрөбүт, бары умса, умса. Терэ Павлик-таах кэллин. Вот, аппытыгар олор. Көрдөһөбүт. Терэ Ньургуннаах бардылар. Вот, Алешалаах Марк. Айыылартан көрдөһөбүт. Ат сүүрдүүтүгэр кыайабыт. Улуу ыһыахха бары муһуннубут, ат сүүрдэбит, чаро аппытыгар олордубут. Айаннатан сүүрдэр сиргэ бардыбыт. Бу маладьыас. Тобукпу хамсыыр. О! Дэрэ. На старт! Кымньылаан берин! Раз, два, три, четыре. Раз. Молодецтар. Ол дики бардыбыт. Биир өттүр барды. Үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Ким кыайар сүүрдэн иһэбит. Биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Биир, Түргэнник. Бытаан курдук кымньылыбат! Раз! Маны кыра төгүрүк. Уҥа диэки бардыбыт. Дьэрэ сүүрдэбит. Финиш чугаһаата оҕолор. Төҥкөйөбүт кыратык. Дьэрэ, тормоз. Оо, кэллибит, дьэрэ. Айаннатан бардыбыт. Ат сүүрдүүтэ бүттэ. Биһиги кыайбыт эбиппит да. Саха уолаттара бааргыт доо? Кэлин манна. Миэхэҕэ кэлин. Көрүн эрэ мин саха инструменнарын көрдөрөбүн эһиэхэ. Убастабыллаах төрөппүттэр көрүн эрэ биһи бу ойдуоҕа майгыннатан туоһунан маннык инструмент оҥорбуппут. Бу куһу ыҥырар манок, ону кэтэрдэн бараммыт. Били ойдуо диэн дьиҥинэн саха инструмена мастан оҥоһуллубут маннааҕар уһун буолар. Оттон бу биһи оҕоҕо сөптөөх гына. Павлик үрэн көрөр манна. Күүскэ. Ойдуо диэн. Бу эмиэ кыракый ойдуо оҥорбуппут чэрэ Марк илиигинэн тутуй бэйэн доҕор. Аха. Арыы иһинньигэстик тыаһырдыы батта. Бу балана урдьаҕа диэн былыргы инструмент эмиэ мастан оҥоһуллубут баһахалыы оһуордаах урдьаҕа диэн маннык маннык тыаһатан оонньоото. Э? Инник аха. Аха. Э. Көрүн эрэ. Бу буолана дьаҕа диэн. Маннык манна оонньууллар бу көрүү бу чуораанчыктардаах уонна маһынан бу мастан оҥоһуллубут. Сөп? Аха, аха. Онтон бу тугуй оҕолор билаат ту? Не. Э, хайда? Да, да, да. Хахалыы хаҥарар тай. Хомус, бэтте. Хомус. Мин анньаан көрүүм эрэ. Эһи ханна эрэ атын куоракка бардаххына хомуска оонньуу үөрэнэн баран онно илдьэн көрдөрүөхтээххит диибэт да оччоҕуна наһаа үчүгэй буолуо. Бу мин сахабын, бу мин инструменым. Уна казахтарга бар оҕолор. Казах диэн омуктарга эмиэ хомус баар. Чэрэ, урдубут эрэ. Онтон бу балаа бу кырыымпа диэн. Аха. Ну аха. Бу кырыымпа диэн. Көрүннэр оҕолор бу балана. Биһи балана балаайах диэбиппит ол охсор. Күпсүүргэ охсор маспыт онтон бу буола бадьаайах диэн. Бадьаайах. Аха. Бу буола дүҥүр. Эһэ, маны ойууннар игин оонньооччулар дии. Бу буола оҕоҕо көрдөрөр гына кыра гына оҥорбуттар. Көрүн эрэ бу. Дүрүҥ, дүҥүр. Убаастабыллаах төрөппүттэр, биһиги түмүкпэр этиэхпин баҕарабын, оҕолоргутугар эһиги бу маннык инструмент оҥоруоххутун сөп, туоһунан. Уонна бу биһиги өссө оҥорбуппут инструмент бу оҕус муоһунан эмиэ маногу кэтэрдэн бу үрэн иһитиннэр эрэ Уонна була бу буйвол муоһун Вьетнамтан аҕалбыппыт. Ону буоллаҕына билигин Владик үрэн иһитиннэриэ. Бу аны төрөппүттэрим эмиэ көмөлөһөннөр бу маннык сахсыйа Бэйэбит айан инструмент оҥорбуппут. Бу маннык оҕолор тэтими тутуһалларыгар эһиги дьиэҕитигэр уоккутугар эмиэ итинниги оҥороҥҥут сахалыы эйгэни, сахалыы тыыны киллэрдэххитинэ оҕо сахалыы туруктаах, бигэ туруктаах ханнык даҕаны улахан охсууну чэпчэкитик ылынар уонна олоххо бэлэмнээх буолар дии саныыбын. Холобура, сахалыы тылын билэр, сахалыы культуратын өйдүүр оҕо, мин сахабын диэн киэн туттар оҕо олоххо бэлэмнээх буолар дии саныыбын.